ndingene ibe romance iphinde imisiwe lo xesha ngoku ngumntana ndishwele ngebhasi ezimnyama. Basothukile abahlali baseMdantsane eMpuma Koloni ngokubulawa ngokungenalusini kukaSikholiwe Mahleka nobeneminyaka emithandathu. There will be 10,000 more boots on the ground come the 15th of December. Umphathisi wamapolisa uBhekicele ubhengeze izicwangciso zokuqinisekisa ukhuseleko kweli ngeziholide zehlobo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nokuphumza sikhumba noyitolikiyo ulimi lwezandla Botani Mzonzundu. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlethwe kwelinqaku lilandelayo nanjengoko namhlanje elilizwe liqukumbela usuku lwe-16 lokuqatshelwa kweziganeko zodushe ngakwabasetyhini nabantwana. Abahlali baseMdantsane eMpuma Koloni bothuswe sisithwakumbe sokufunyanwa kwentwazana eneminyaka emithandathu uqwaba ubudala Ubulewe yatshijelwa ngeplastiki zeyaqhushekwa phantsi kwebhedi kumzohlala umfana oselula kude kufuphi nekhaya lale ntombazanana. Abahlali baye banamanwele emva kokuba umrhanelwa engabonakalanga nangetshengele ngethuba kuphunywe ingqina kukhangelwa lo mntwana. Izityholo zithi abantu bebevutha ngumsindo bangene ngetshova kweli khaya akuba umrhanelwa engavumanga ukuvula ze bakumfumana umntwana sele ebanda bonda ngomrhanelwa bambetha bambulala. Le yindlu abahlali baseMdantsane eNU13 bafumene umzimba kaSikholiwe ujijelwe ngeplastiki sele ubanda. Utatomkhulu wakhe uba ubahlanu Mahleka uthi uRoger uqale ngoLwesithathu kodwa abantu babuye nelize. Xa ningena isebekele ephara lihamba boots lihamba ze lilela phansi abahlali caba bakhe bazama ndingene phakathi kuligazi nje aphandle phakathi ndingene ibe romini iphinde imisiwe lo xesha ngoku ngumntana ndishwele ngebhasi ezimnyama. Uthumama kaSikholiwe ubindekile kokubulawa kosana lwakhe watsho ebamba ngazibini eluntwini ngenkxaso engagungqiyo. I-community yethu yonzakele kakhulu ngesi sehlo sinje kasicinge into bingehla pha kuthi le nto. Siqala uzibona kwiifilims izinto ezinje. Usiviwe Nono olilungu leqonga lasekuhlaleni nguye ofumene umzimba wale ntwazana uqhushekwe phantsi kwebhedi. Umpumelelo Fini wongeze ngelithi uluntu lunxunguphele kwaye luyavutha ngumsindo. Sibonile uba there is something apha ngaphakathi and nyani sifikeleze beze ngumfana ngosifilayo. Into endiyibone I wish I could unsee what I've seen because ndimabona umntana kuqala before abanye abantu bambona. Isithethi samapolisa eMpuma Koloni uColonel Priscilla Naidu sithi bengamapolisa baphanda amatyala amabini okubulala. Usapho luthi luza kumbeka uSikholiwe Mahleka kwindawo yakhe yokugqibela ngoLwesihlanu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseMonti. Namhlanje umphathisi wamapolisa kweli uNjengele Bhekicele ubamba indibano nonondaba ukwazisa uluntu ngamalungiselelo esebe lakhe okumilisela ukhuseleko kweli. Uthi zonke izinto zime ngonina ngelithi amapolisa azawuthi bhazalala uqinisekisa ukhuselo nokhuseleko. Ukwatyinyibisele umnwe abophula imithetho ngelithi bengamapolisa abazokuhleka nanye kwezihlekisayo. Ethetha kule ndibano nonondaba umphathisi wamapolisa uNjengele Bhekicele uthe inkonzo yamapolisa iza kufumana inkxaso xa kuphuma amapolisa amatsha eluqeqeshweni, nto leyo eza kuqinisekisa ukuba kukho ucwangco nokhuseleko kwizitalato zamaphondo eli ngeli xesha leholide. There will be 10,000 more boots on the ground come the 15th of December when the last passing out parade takes place in Tshwane. Police trainees have been for the past months stationed at police academies across the country. They have been hard at work in perfecting street survival courses. Ukwaqhwabele izandla iphulo lokulwa ulwaphulomthetho i-Operation Shanela esithi eliphulo linegalelo elihle ekulweni ulwaphulomthetho kweli. Operations and unique provincially led police interventions
are running concurrently with Operation Chanela. I'm sure by now you are all aware of Operation Chanela, which is proving to be a significant crime combating strategy that is increasingly yielding the desired results on the daily basis. Police in all provinces are gaining ground on crime and organized criminality, and this has been reflected in our last released crime statistics. Ukanti ke ukwalumkise abophula umthetho kuba abazuba nalusini ngakubo. Sasibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula wamkele amalungu amatsha aqeqe kwi-EFF. Ukambalula utsho egxeke i-EFF ngokulahlekisa uluntu ngeentetha zakhe. Umbalula ubethetha kwiholo iwedela eMarafong kwintshona Rand eGauteng nalapho bethetha nabahlali ngemicimbi edlumzi. Esamkela lamalungu matsha usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ubambe ngazibini kulamalungu ngokukhetha i-ANC njengekhaya lawo. And we say welcome back home. You have taken a decision which you could have gone anywhere. You could have gone to other parties, but you chose the African National Congress. Umalula ukwatyhole wayesakuba lilungu le-ANC umnumzana uRoger Jardine ngokuzama ukudungadunga umbutho we-ANC phambi konyulo oluzayo. These are beneficiaries of black economic empowerment policies of the ANC, who are today in the deep pockets of capital and are turning on the revolution. And the revolution will be defended. Utsho ekwagqibela inxalenye yamagqala e-ANC ewatyhola ngokufunjathiswa khona ukuze azibandakanye nombutho omtsha kaJardine osungulwayo namhlanje. Ukuthethe oku kanye emva kokulahla kukasekela mongameli wombutho wamagqala we-ANC umnumzana Mavuso Msimang. They are hard at work recruiting some of the ANC veterans, and they are funding them, some who are beneficiaries of the black economic empowerment, and they are also part of this project. OkaMsimang wenze isibhengezo soqhawulo mtshato phakathi kwakhe ne-ANC ebutsheni beveki ephelileyo. Kusenjalo ethetha ngethuba epehlelela iqela lakhe elitsha lezopolitiko umnumzana Roger Jardine uthi abemi beli kumele baxoze mphini wumbi kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Watshetyhola ngelithi ANC yohlulakele kukulawula eli lizwe. Iqela likaJardine i-Change Starts Now libhengezwe inkokheli yalo eRiverlea kumazantsi esixeko saseGauteng ngenjikalanga yanamhlanje. In 2024, we will be faced with a choice to continue down the path that we run, either by continuing to place faith in a party that has abandoned its principles, its mission, and our people, or by standing on the sidelines. Or we can try to change the road we run by coming together to say that politics does not only belong to political parties. We can try and change our path by accepting that we are responsible for who governs us. We can choose. Namhlanje umphathiswa wezemfundo eGauteng umnumzana Matomi Shilowane ubenentlanganiso nonondaba apho anike inkcazelo ethe vetshe ngokuqhutywa kweemviwo zika-grade 12 ubume bokufakwa kwezicelo zemfundo online kwanokukhutshwa kweziphumo zebanga leshumi. Umphathiswa wezemfundo eGauteng umnumzana Matomi Shilowane unikezele ngenkcazelo ngendlela eziqhutywe ngayo iimviwo zika-grade 12 zalonyaka kwanokukhutshwa kweziphumo. There were about 51 overall irregularities that occurred, of which 45 were learners, 45 of them were 45 learners caught with crib notes, trying to copy, and then we had 5 learners who were in possession of cell phones, and then we had 1 imposter trying to write an examination on behalf of. So this shows that our invigilators were vigilant. So we are anticipating the results to be released, of course, on the 18th of January, national results by the minister, and then the provincial ones will release them on the 19th of January, and then obviously then
learners can then go and get their NSC certificates on time. Kananjalo unike inkcukacha eziphangaleleyo ngokufakwa kwezicelo online. We have managed to place 99.8% of them. 99.8% of them. So we're left to just a few, 0.2%, which is quite significant. Because I know you've been following us for the last couple of years. We are at a better state than we've ever been since we started with online admission. Umphathiswa uhambise wathi nakubeni sele ivaliwe inkqubo yokufaka izicelo kodwa iza kuphinda ivulwe kwakhona ngomhla we-18 apha kuDisemba ukuya kumhla wama-30 kuJanuwari kunyaka uzayo ukulungiselela abazali abangakhange bakwazi ukufaka izicelo zabantwana babo kwangethuba. Kanti abantu baphefumle kwiqonga lethu lezonxibelelwano ngokubulawa kabuhlungu kwalo mntwana. Abantu abasenathemba ngoku kumthetho waseMzantsi Afrika. Yiyo lento abantu bathethela umthetho ezandleni. Urhulumente makatshintshe indlela enza ngayo ukuze abantu bazokwazi ukuxola xa bathe bamoshakalelwa. Kazi basabakhulisela apha abantwana bethu kwezi zidlwengu. Noko urhulumente makangenelele kuqina umthetho kungabi lula into yobana makudlwengula abantwana bethu. Yini inkosi yam? Bekungazuphela neveki lo mntwana kwibheyili abuye azohlala apha kodwa wenze into ebuhlungu ngolu hlobo. Bekuzothiwa ngumrhanelwa kodwa kuyaziwa uba nguye wenze lento. Inoba abantwana namanina basenzeni singamadoda. Make sizibuzeni lo mbuzo. Ayisikini nimba amadoda. Abahlala benza nganto inhle ngoba bambulale umenzi obubi kodwa ke abantu kwenye icala badiniwe. Ngoba igovernment ethi iyafeyila. Lo hulumende uzobona manje ba xa ngaba amapolisa nengalo mthetho idileyo. Abantu bayasondela baxoxa nesirhelembe kancane. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Iminyaka engama-28 umama uNolusapho uDukiso wasemphimbo enqeleni eMpuma Koloni enyanga abantu abatshileyo. Le nkosikazi engazange uyele esikolweni lomsebenzi xuba amayeza ewathenga kwiifamasi eziphambili ukunyanga izigulane. Kule minyaka imbalwa egqithileyo uqale ukunyanga nezifo ezinobuzaza njengomhlaza kodwa akafumani nkxaso nangona esithi nyawo zinodaka equqa buyelela kwii-ofisi zeziphathamandla kweli phondo. Umama uNolusapho wabona kuye ukuba uyakwazi ukunyanga abantu abatshileyo emva kokutsha ubuso neengalo ngo-1995 nalapho wathi wathenga umxube wazinyanga. Ngoku unamagumbi ambalwa ukulalisa izigulane zakhe ezinezifo ezahlukeneyo. Bayancedakala abantu. Isitsuku. Bayancedakala abantu. Lonke lilizwe liyakhala obezile ucela omnye athi kawuncede. I-cancer kuwesiba isa kuqala isesibelekweni. Uyayiqonda? Uthi umuntu Nolusapho ndincede ndihlangulekile kwi-cancer. Umama uNolusapho uyifunda ivaliwe abona isigulo umnikazi waso engekathethi kodwa akalwenzi utyando. Esaqala nje endixelele uba ibele lam lineqhuma phakathi mhlawumbi alikathuthumbi. Ukumbamba nje kwam sendisazi uba mna yi-cancer lena. Uyafika omnye umntu apha opharishiwe ibele, ayiqonda? Ufumanise uba laa nyama iye yavuleka seopharishiwe, qonda? Andithungi ngokwekwam, ndithuka ngala mazwe ndizawadibanisa, ndithambise phayana, ndifake phaa. Izigulane zakhe aziwuvala umlomo. Ndanditsana indlu. Ndeva ke ngabantu uba ukhona umama oncedayo apha emphimbo. Ndazofikelela ngaloo ndlela kodwa ke sendisuka kwiindawo zoncedo izibhedlele. Umahluko mkhulu gqitha sesi. Utyhala ngelithi amagosa esebe lezempilo eMpuma Koloni ayawazi umsebenzi wezandla zakhe kodwa akafumanekanga ukuze aphefumle. Uyabulela uhealthman, siyabulela ngawe Nolusapho osincedisayo. Uze khapha besebebhisho abakhulu. Ndiyacenga noba ngumphi nomuntu omakandichole isayithi ndinayo. Kunani khona uba ngu-7 rooms, kunani khona uba ngu-4 rooms. Andisebenzi kakuhle ngumzi womntu lo, ndiyakhala.
ethembeni lokokubana azikuwela phantsi inyembezi kamama uNolusapho kuba zisathontelana ukungena imfonomfono zisuka mbombozone zeli abantu befuna uncedo lwakhe, ukanti ulugqithisela kubantwana bakhe ulwazi lwakhe lwamayeza khona ukuze baqhubeleke nokuncedakala abantu nokokuba yena akasekho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMphimbo eNgqeleni. Emva kwevenkile siyabuya nezemidlalo. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Kakhulu ke qwathikazi apho ezindabeni ndiyakubulisa ke mbukelo mekhaya ndikwamkela kaloku ke kule yam bethuna idesika Imozulu mna igama lam ke ndinguThabile Makhaphela umamthembu ungoza kutshanje bethuna nantsi Imozulu. Sifuna ngokujonga ngokubanzi kaloku uMzantsi Afrika kuphela ingqondo kakhulu ke yemvula nemimoya phaya egameni kosuku ngomso siqwalasele kaloku kumantla apha eMzantsi Afrika njalo lonke futhi elapho lifanele Limpopo ePhalaburu apha ekuseni bavuka kakuhle noxa ke kutshisa kakhulu ngelashumi ke likhatshwa sisithandathu bavaleke laa mini yabo futhi ngabashumi babini nje abanesithathu kusatshisa phaka kobusisa futhi ngo-28 degrees ekhatshwa naze zezantshisa kakhulu zemvula buke lwam amaqondo wethu okutshisa phaa ngomso kumaphondo eli loMzantsi Afrika sivule ngelokuqala phaya kaloku eMpuma Koloni njengaphaa kokaladokho kumbindi welaphondo kwasekuseni ngomso kula 11 degrees opholeka amandi bayisonge laa mini ke futhi ngo-28 degrees nantso kubethela Imozulu phaya ephondo lase-Free State ngomso phaa koFrankfurt bevuka ekuseni ngomso lishumi nje likhatshwa sisithathu kuyatshisa phaa kokhona ngorhatya futhi ngala mashumi babini nje abe nesithandathu kusatshisa kwakhona phaa koFixburg yonke imini ngomso benjenje ke phaa kwelaphondo laphaya kaloku eNtshona Koloni ngomso njengaphaa koZancinci phaya eluncomeni kakuhle phaa koFredendal kwasekuseni ngala 13 degrees batshisa kakhulu labuzila kwebukelo futhi ngamashumi mathathu aphinde kwakhona abe nesithathu nantso ke mbukela mekhaya Imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwasekuseni bevuke Diara lishumi nje likhatshwa sesibini baluqukubele kakuhle futhi usuku lwabo ngamashumi mabini anesibhozo noxa ke kusibekele kakhulu phaya ngorhatya ngomso zebenje nje kwakhona kwelaphondo lapha kaloku eNorthwest phaa koMahikeng kumantla laphondo ngo-16 degrees ekuseni ihambe kakuhle futhi imyoli laa mini ngamashumi mabini nje anesibili kuyafondela phaa koKlerksdorp futhi bayivala ngo-24 degrees nantso ke bukele ekhaya Imozulu phaya eGauteng apho sisasaza khona bethuna njengaphaa kaloku kwiNcame Springs ngala 70 degrees xa bevuka phaya ekuseni intle futhi laa mini ngomso noxa ngithande kakhulu ukusibekela ngelashumi nje likhatshwa sisithoba xa besonga laa mini yangomso kanti bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi Afrika eLimpopo njengaphaa kaloku oPhalaburu kwasekuseni ngo-16 degrees akhona amathontsi emvula kakhulu phaa ngorhatya futhi ngala 27 degrees kanti ke mbukelo wami omhle apho ekhaya baphila kakuhle noko phaya empumalanga ngomso kutshisa kwasekuseni phaya eMalahleni ngeshumi nje likhatshwa sisile kusatshisa noxa futhi ekhona amafangephi ngala 22 degrees lase-Emelo kuhle phaya ekuseni ngo-13 degrees nantso bethuna kaloku Imozulu phaya kwaZulu Natal njengaphaya ke koLady Smith kwasekuseni futhi lishumi nje lihle elikhatshwa sisibhozo bayivale kamandi laa mini futhi ngo-22 degrees ohlele kwakhulu bantu bathonzi emvula Vryheid ku-14 degrees bethuna ke nantso ke into apha edeskeni yam yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyole bukelo ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.